Чечекпе чечек пӗрле шӑтса тухайнинчен, ҫӑлтӑрпала ҫӑлтӑр ҫӳл тӳпене пӗрле ҫуталнинчен пахи ҫук. Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере ҫумра хаклӑ тӑван пулнинчен ырри нимӗн те ҫук. Сар кайӑка юрришӗн савсассӑн, хаклӑ ҫынна ырӑ кӑмӑлӗшӗн, ҫепӗҫ чунӗшӗн саватпӑр. Аван-и, хисеплӗ юлташсем, ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хаклӑ телекуравҫӑсем. Сӑмах тени амантать те, ҫӳл тӳпене те вӗҫтерет. Чун-чӗрере сар ҫу пек шӑранса тухакан кӑмӑл хавас пултар. Ку эрнере ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма ҫитнӗ саламсем патне куҫар. Ҫутӑ кун ҫути пурне те ҫитет. Ӑшӑ сӑмах та пурнан пурнӑҫра хавхалану кӳрет. Эпир паянхи телейлӗ кун ҫӗр ҫинчи чи хаклӑ ҫыннӑмӑра, нимӗнле пуянлӑхпа танлаштарма ҫук юратнӑ мӑшӑра, ывӑла, аттене, кукаҫине, тӑванӑмӑра Вячеслав Петрович Кузьмина 60 ҫул тултарнӑ ятпа чун-чӗререн шӑранса тухакан чи ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Вячеслав Петрович хисеплӗ юбилярӑмӑр Элӗк районӗнчи Крымсарайка ялӗнче юпа уйӑхӗн 27-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ачалӑхӗ ҫӑмӑл пулман унӑн. Ашшӗ ҫамрӑклах ҫӗре кӗнӗ пирки пӗчӗклех ӗҫе кӳлӗннӗ. Яланах амӑшне пулӑшма тӑрӑшнӑ. Кил-хуҫалӑхра та ӗҫлемесӗр ларман. Мӗнпур ӗҫе ачаллах вӗренсе пынӑ. Пиллӗкмӗш, улттӑмӗш классенче ҫуллахи вӑхӑтра лаша кӳлсе ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлеме тивнӗ. Тилхепе алран кайман. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн механизатор профессие алла илсе 41 ҫул тракторист, экскаваторщик, водитель пулса ӗҫленӗ. Паянхи кун та руль умӗнчех. Пирӗн атте Вячеслав Петрович ҫав тери хастар, вашават та ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Кирек епле ӗҫе те ӑста пурнӑҫлать, пуринпе те кӑмӑллӑн калаҫать. Пӗр самант та пушӑ лармасть. Ӗҫе тӗплӗ те яваплӑха туйса пурнӑҫлать, пуҫланӑ ӗҫе яланах вӗҫне ҫитиччен ҫитерет. Аттене хавхалантараканӗ, пурнӑҫра шанчӑк парнелекенӗ пирӗн анне Елена Петровна. Вӗсем пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрни сахал мар вӑхӑт иртрӗ. Вӗсем паянхи кун та пӗр юрра юрласа пурӑнаҫҫӗ. Виҫӗ хӗре кун ҫути парнеленӗ. Ҫулсем иртрӗҫ, эпир, ачисем, ҫитӗнсе вӗҫен кайӑксем пек тӗрлӗ ҫӗре салантӑмӑр. Пире сирӗнпе ҫухрӑмсем уйӑрсан та, нумай вӑхӑт пӗр-пӗрне курмасан та пӗлсемӗр, эсир яланах пирӗн чӗрере пурӑнатӑр. Хисеплӗ аттепе анне, Елена Петровна тата Вячеслав Петрович, эсир пире пӗчӗкренех ӗҫе хӑнӑхтарса, ырӑпа усала уйӑрма, ваттисене хисеплеме, ҫут тӗнчене юратма вӗрентсе ӳстернӗшӗн, савӑнӑҫра та, хурлӑхра юнашар пулнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса кӑмӑлтан тав тӑватпӑр. Тавах сире, пире тӗрӗс ҫул ҫине тӑратса тӳрӗ кӑмӑллӑ та ӗҫчен пулма вӗрентнӗшӗн. Халӗ акӑ ултӑ мӑнукпа савӑнса пурӑнатӑр. Кунран-кун сире ытларах телей кӳресшӗ пирӗн. Юратнӑ мӑшӑрӑм, аттеҫӗм, кукаҫи. Эпир сана чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, пурнӑҫра телей, ӗҫре ҫитӗнӳсем сунатпӑр. Ҫумра яланах шанчӑклӑ юлташсем пулччӑр. Ырӑ кӑмӑлу нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Ӗҫчен аллу ывӑннине ан пӗлтер. Эпир эс пурришӗн чунтан савнатпӑр, санпа мухтанатпӑр, сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, пуриншӗн те тав сӑмахӗ калатпӑр. Малашне те пире савӑнтарса нумай-нумай ҫул пурӑн. Эпир сана илемлӗ юрӑпа саламлатпӑр. Ӑшшӑн саламласа юратнӑ аннӳ, мӑшӑру, хӗрӗсем, кӗрӗшӗсем, мӑнукӗсем тата мӗнпур тӑванӗсем. Пирӗн пата хӑнана тӑвансем, кӳршӗсемпе кӗнекене килӗҫ хурӑнташсем. Ачасен самантин паян ҫуралнӑ кун, саламлама килӗҫ пурте ҫак ырӑ кун. Ыр кӑна савӑнать, сывлӑх телей сунать. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пултӑр тесе пурте юта. Ҫӗр ҫулах тесе пулать, урӑх ним те кирлӗ мар. Эс пирӗн юратнӑ ҫын пулсан. Телее аннепе пайласан вӑл тата ҫутӑрах, савӑкрах. Инкекре чӗрене яр уҫсан пурӑнма та кӑштах ҫӑмӑлрах. Ҫавӑнпа кулӑпа, куҫҫульпе сан пата васкатпӑр ялан. Эс, анне, пирӗн ыр пирӗшти, эсӗ пирӗн тӗнче тытакан. Телей вучахне чӗртсе ярасси кашни ҫынран хӑйӗнчен килет. Нумаях та кирлӗ мар этеме, ҫумра ҫывӑх ҫынсем пулсан телей те пулатех. Эпир те паянхи савӑк кун хамӑрӑн ҫывӑх ҫыннӑмӑра ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламласшӑн. Ҫак кунсенче юпа уйӑхӗн 24-мӗшӗнче пирӗн юратнӑ анне Вера Николаевна Бородкина сумлӑ юбилей кунне кӗтсе илчӗ. Вӑл 1958 ҫулта Патӑрьел районӗнчи Именкасси ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Халӗ Кӗҫӗн Арапуҫ ялӗнче пурӑнать. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн 1979 ҫулхи пуш уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Иван Васильевич Бородкинпа ҫемье чӑмӑртанӑ. Туслӑ ҫемьере пилӗк ача ҫитӗннӗ. Кашнине ура ҫине тӑратнӑ, пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупма пулӑшнӑ. Вера Николаевна ҫав тери ырӑ кӑмӑл та тӳрӗ чунлӑ, хастар, пуҫаруллӑ, питӗ пултаруллӑ. Пуринпе те кӑмӑллӑн калаҫать, пурне те пулӑшма васкать. Алли ылтӑн унӑн, кирек епле ӗҫе те ӑста пурнӑҫлать. Унӑн ырӑ сӗнӳ-канашӗ пурӑнма вӑй-хӑват хушать. Ҫакӑншӑнах ӑна пурте хисеплеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Нумай ҫул фермӑра ӗҫленӗ, бригадӑра вӑй хунӑ, хисеп ятне илтнӗ, унӑн сӑнӳкерчӗкӗ хаҫатра та пичетленнӗ. Паянхи кун та пушӑ лармасть, выльӑх-чӗрлӗх пӑхать, чӑх-чӗп, пахча-ҫимӗҫ ӳстерет. Шел пулин те, 2014 ҫулта пирӗнтен атте ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Нихӑҫан тӳрленми суран хӑварчӗ. Эпир те, ачисем, анне патне час-часах пырса ҫӳрейместпӗр пулӗ, ҫакӑншӑн каҫару ыйтатпӑр. Ырӑ самантпа усӑ курса аннене йывӑр вӑхӑтра пулӑшу кӳме пултарнӑ юлташӗсене Раиса Маркидановӑна, Людмила Бородкинӑна, Лидия Зуевӑна, Елена Альгизовӑна, Герасимовсен ҫемйине тав тӑватпӑр. Хисеплӗ тӑванӑмӑр, хаклӑ ҫыннӑмӑр Вера Николаевна, эпир сана уявпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Кашни кунпа савӑнса пурӑнма сунатпӑр. Юратнӑ ҫыннӑмӑр, сан умӑнта пуҫа таятпӑр, пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Сар хӗвел еплерех таврана хӑйӗн ӑшшине сапалать, эсӗ те пире ҫапларах ӑшӑ туйӑм парнелетӗн. Санӑн ырӑ кӑмӑлу пире чуна ҫемҫетет, вӑй-хӑвал пилет. Пурнӑҫри кашни утӑму ырлӑхпа, сывлӑхпа тултар. Ӗмӗр сукмакӗ ҫутӑ та таса пултар. Йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе утӑмлама вӑй-хал хушӑнсах пытӑр. Пурнӑҫра пылакки те, йӳҫҫи те юнашарах, хурланмалли те, савӑнмалли те ҫумрах. Санӑн пурнӑҫ ҫулӗнче ыррипе савӑкки анчах пултар. Кашни саманта юратнӑ ҫынсемпе пайлама сунатпӑр. Санӑн йӑлтӑр куҫусем телей куҫҫулӗпе анчах шӑванччӑр. Малашне те килӗшне упрама, ырлӑх курса пурӑнма сунатпӑр. Чӗререн саламласа тӑватӑ ывӑлӗ, хӗрӗ, виҫӗ кинӗ, ултӑ мӑнукӗ. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратан аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух, юратар аннене чӗре чух. Хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑха йӗрки ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратар аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ. Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма, Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух. Тулли уйӑх шӑвать таврана ҫутатса, Чӗрем юрӑ юрлать телее мухтаса. Ман кайӑк пуласчӗ, шӑпчӑк евӗр юрласчӗ, Ҫӗр ҫинчи тусӑмпа савӑнса пурӑнасчӗ. Ырӑ туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланинчен пахи нимӗн те ҫук. Юратнӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине ҫитме васкар. Эпир Шупашкар хулинче Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫуртра Чӑваш Ен наци вулавӗшӗн хушма ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнӑр.